Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 20, a neu 17 pan 28 ciang. Jerusalem lam zuanin Jesu a paitoh laitakin nungzui 12te a tuamin tonpih a, amaute kiangah, "En un, Jerusalem ah a paito i hi hi. Siampi makaite le Lai Siangtho siamte khut sungah Mihing Tapa hong ki-ap ding a, amaute in amah a sih nadingin thu a khen ding uh hi. Tua ciangin amaute in amah zahko-in selpho ding uh a, satin singlamteh tungah a khai nadingun Gentile mite khut sungah a ap ding uh hi. A ni thum ni-in a thokik ding hi," ci-in a gen hi. Tua khit ciangin Zebedi tate nu a tate tawh a kibangin a kiangah va pai uh a, a mai-ah khukdinin maipha a ngen hi. Jesu in tua nupi kiangah, "Bang deih na hi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Na gam sungah hih ka tapate nih, khat na taklamah, khat na veilamah a tut nadingun thu hong piangsak in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Na nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai note in dawn zo ding na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Ka dawn zo ding uh hi," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Keima hai na dawn takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilam a tut theih nading thu pen kei kong piak theih hi lo hi. Ka Pa in a sehsa mite ading bek ahi hi," a ci hi. Nungzui a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin tua unaute nih tungah a heh uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute sam a, Gentile gam a ukte in mipite tungah kiliansak uh a, a uliante in a tung uhah a kithuneihsakna na thei uh hi. Note lakah tua bang hi lo ding hi. Ahi zongin note lakah a lian a suak nuam peuhmah note nasem hi ding a, note lakah a masa nuam peuhmah note sila hi ding hi. Mihing Tapa in midangte ama na a semsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sem ding le mi tampi a hotkhiat nadingin ama nuntakna a pia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai thuzui ute naute, tuni i lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 20, a neu 17 panin ah 28na ciang ahi hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a sawt loin Jerusalem khuapi ah pai-in siampi liante le laitheite in ah amah man ding a, bawlsia in singlamteh tungah a thah ding thu Topa Jesu in ah na genkhol hi. Tua laitakin ah Zebedi tapate James le John te i a nu Topa Jesu kiangah hong pai-in ah Topa Jesu in ah amaute gel, a tapate gel adingin ah mun a piak nadingin ah va ngen hi. Topa aw, na gam nuam ah ka tapa khat veilamah khat taklamah a tut theih ding thu pia in, ci-in ah va ngen hi. Topa Jesu in ah hih nupinu i ngetna a zak tak ciangin ah, nangmah in bang ngen ka hiam cih na thei kei hi, ci-in ah masa in ah dawng hi. Ute naute, leitung mihing i hih mah bangin ah maipha kideih hi. Maipha bek hi loin ah i omna, i tunna khat peuhpeuh ah a khuan ahi hi, ci-in ah, mite sangin ah a hoihzaw mun, mite sangin ah a nuamzaw mun, ahih kei leh za kideih hamtang hi. Hih Zebedee tapate i nu in zong a tate ding deihsak lua ahih manin ah Topa Jesu kiangah va pai-in ah tua za, ahih kei leh tua mun a ngah theih nadingin a va ngetsak ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah na nget thu na thei kei hi, ci-in ah na dawng kik a, tua khit tak ciangin ah Ka dawn ding hai note in dawn zo ding na hi uh hiam? Ci-in ah na dong beh kik hi. Cihnopna in ah Topa Jesu i piak ding ahi za ahih kei leh min vangliatnate in ah a mawkna a kingah thei pak hi lo in ah, tua i ngah theih nadingin ah a phu a khah ci-in ah Kawlte in ah amah tawh a kizakim piakna i neih kul hi. Tua in ah bang hiam cih leh amah i piak ding hai i dawn kul hi, na ci hi. Tua leh ute naute, tua hai in ah bang hai ding hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah thu a nget tak ciangin, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, ci-in ah thu na ngen a, tua hai a gen tak ciangin ah ama i a sawt lo a thuak ding ahi simmawh bawlsiatna, singlamteh tungah thahna a gen ahi hi. Tua ahih manin ah ama i gen, Topa Jesu i gen hai in ah singlamteh ahi hi, cross. Tua ahih manin ah tua singlamteh ahi Topa Jesu piak ding hai i dawn mateng, tua singlamteh i puak kei leh ama i piak ding ahi crown, nuntakna lukhu ahih kei leh minthanna lukhu zong kingah zo lo ding hi, cih tuni-in ah Topa Jesu in ah hong theisak ahi hi. Tua manin nuntakna lukhu ahih kei leh minthanna lukhu vangte Pasian sungah i deih leh tua ma in ah cross a kici singlamteh gimthuakna ahih kei leh bawlsiatnate hong tun masak loh phamawh hi. Tua Topa Jesu in ah ken a sawt loin hihte ka thuak ding hi. A thuak ding a pai ka hi ta hi. Tu-in ah kei tawh a kibangin tua gimna thuak khawm zo ding na hi hiam? Na thuak khop zawh uh leh kingah lua hi. Kei i tutna munah, kei i omna munah vangliatna lukhu note adingin ah bawlkholhsa in ah om hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Ka Pa in ah sehsa in om hi, ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, eite in ah Pasian maipha i muh nop leh leitung mite maipha tawh kibang lo. Leitung mite maipha i zon leh Pasian maipha i muh ding hamsa a, ahi zongin ah Pasian maipha zonna in ah Pasian kiang tunna vangliatna kham lukhu khukna hi. Tua manin tua vangliatna lukhu i khuk nop leh tua singlamteh ahih kei leh tua gimthuakna hai eite in ah i dawn teitei loh phamawh hi, cih tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah i kitheisak hi. Nungzui dangte in ah hih thu a zak tak ciangin ah a lawmpa, a lawmte gel uh tungah heh mahmah hi, ci. Ahi zongin ah hih nungzui dangte in ah zong amaute i nget thu in ah bang hiam, amaute i nget a ngah nadingin ah bang kisam hiam cih tel lo ahih manin Topa Jesu in ah hih bangin ah amaute thu a na hilh kik ahi hi. Tuni-in ute naute, eite khat ciat zong Topa Jesu in ah hong gen hi. Note adingin ah kham lukhu, nuntakna lukhu, minthanna lukhu a pia dia hong pai ka hi hi. Ahi zongin ah hih nuntakna lukhu na khuk theih nadingin ah Calvary lampi na zot uh kul hi. Haksatna le gimthuakna hai na dawn masak uh kul hi, ci-in ah hong gen hi. Ute naute, tu hun, zehta hun sungah eite in ah Topa Jesu gimthuakna haite amah tawh a kibangin ah dawn khawmin, amah i zuih lampi, Calvary lampi zui-in singlamteh pua in ah amah tawh nungta khawm ni. Tua hileh amah i hong khapsa ahi nuntakna kham lukhu, minthanna lukhu in ah eite hong ngak hi. Pa Pasian in eite adingin ah a sehsa, a bawlsa om khin hi. Tua manin ah eite in ah hih kham lukhu a ngah dia kilawm a kituak mite i hih theih nading, i nisim nuntakna ah i tuahkhak gimthuakna haite, haksatna haite dawnin singlamteh pua-in Topa nung zui ni. Tua hileh eite i lamet ahi tua nuntakna lukhu, tua minthanna tokhom tungah Topa tawh tukhawm ding hi hang. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keimah tawh cing pah hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keimah hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dimkiksak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong kha hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an hong lui hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna ngai ni. Pasian hehpihna thupha ngah a, leitung mun tuamtuamah a om Zosuan tate khempeuh tungah Pasian hong itna, Pasian hoihna le Pasian hong hehpihna thuphate hangin Philippines gam Manila khuapi RVA Zomi Tedim kam tawh Pasian thu tangkona Zoom panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. Tuni i kikup ding thu in ecumenism thu tawh kisai ahih mah bangin i bulphuh ding Topa kammal Lai Siangtho Paunak a lian 28, a neu 13 sim masa ni. A khelhna a im mipa a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mipa in hehpihna a ngah ding hi, cih Topa kammal thupitak i lungngaih dingin thupi ka sa hi. Leitungah a khualzin gupkhiatna lampi a zui laitak ze-etna tuamtuamten meipi bang hong bawmin hong tuamcip ahih man mawhna i bawl kha pahpah mawk hi. Tua mawhnate a siangtho theih nadingin Jesu Topan mawhsutna sakramentu a hong bawlsak ahi gige a, tua bang mawhna maisak theih nadingin hih thu nam nihte om loh a phamawh a kisam ngiat ahi hi. Khatna ah Jesu aana a nei mi, a nihna ah mawhnate sut a pulakna cih thu ahi hi. A khatna, Jesu aana ngah mi tawh kisai kikum masa ni. Topa Jesu in mi khempeuhte tungah aana a na pia hi mawk leh Lai Siangtho thuzuau gen a suak ding hi. Tua ahih manin note in kei nong teel kei uh a, ken note kong teel hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 15, a neu 16 sungah a cih mah bangin ama nungzuipihte tung bek mah ah aana apin a piak mah bang nungzuipihte makaihna pawlpi ahi New Catholic pawlpi sung bek mah ah thuneih theihna pia-in a ap ahi hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 18 pan 19na sung sim pak leng, Jesu in Peter tungah, vantung gam kong honna tawhtangte nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding hi. Leitungah na phel khempeuh vantung gamah zong a kiphel ding hi, a na ci hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 20, a neu 21 pan 23na sim lai leng, Jesu in, khatvei nopna na ngah ta un. Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi, a cih zawhteh amaute tungah mut a, Kha Siangtho na sang ta un. Note mawhna na maisak uh leh tua mi mawhna kimaisak ding a, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai kei ding hi, ci-in thu a pia hi. Hebru Lai Siangtho a lian 5, a neu 4 pan 5na sungah, siampi Pasian nasem dingte in amau ut thu tawh a kisehtawm mawkmawk hi loin Aaron a sap mah bangin Pasian sap mite bek ahi hi, a na ci ngeuzen hi. Korin laikhak nihna a lian 10, a neu 8na sungah, Topa in kote hong piak aana ah a tampi ka kisak theih hangin zumna ka thuak kei ding uh hi, ci-in Misiangtho Paul in na gen ngeuzen hi. Korin laikhak nihna mah a lian 5, a neu 20na sungah, kote in Khristu tang ding sawltakte ka hi uh hi, hong ci behsuk giap lai hi. Hebru a lian 5, a neu 3na sungah, mite mawhna hangin biakpiakna a pia bek hi loin ama mawhna mahmah hangin zong biakna a pia ahi hi. Misiangtho Paul in hih a gen tak ciangin Pasian siampi nasem om loh phamawh kisam mahmah ahih manin Jesu aana ngah theih nadingin Catholic siampite tung bekah a omna thu kitel takin ah hong gen, hong pholak ahi cih tuni-in ah i kitheisak nuam hi. A nihna ah mawhnate sut a pulakna thu holim leuleu ni. I ngaihsun masak dingin Roma Lai Siangtho lian 3, neu 10na sungah, midik khat beek om lo, Pasian a zong khat beek om lo, khat nangawn om lo hi, na ci ngeungau ta zen hi. Sanggam aw, hih Topa kammal sungah nang le kei i kihel leh i puak ahi vangik mawhnate suahkhiat nadingin Topa in a deih na hi gige hi cih tuni-in kiphawksak nuam ing. Sawltakte Lai Siangtho a lian 19, a neu 18na sungah thu um mi tampite hong pai uh a, amau mawhnate uh pulakin a gamtatna thu uh a gen hi. Ezra Lai Siangtho a lian 10, a neu 11na sungah Topa tungah na mawhna uh pulak un, ci-in ah kamsang Ezra in ah na na gen hi. Salan Late Lai Siangtho lian 4, a neu 4na sungah zong David kumpipa in ah hih bangin na na gen hi. Lau-in ling unla mawhna na phel un, ci ngeuzen hi. Late Lai Siangtho mah lian 38, a neu 38na sungah ka thuman lohna ka pulak a, ka mawhna hangin ka dah hi, ci ngeungau leuleu hi. Tua ahih manin sanggamte aw, guahtui siang a deihte in guah zuk laitakin a dawh kei leh a ngah zawh loh mah bangin i mawh i khelhnate khempeuh i kisik kik zawh teh Pasian siampipa kiangah mawhsut a pulakna in thupi-in manpha ahih manin nang le kei a ding tua bang nasep in nunna ciktui a luanna mun cih ding thupi ka sa hi. Pasian hehpihna thuphate i san theih nadingin a hong khaktan mawhnate pan siangtho nang i lungsim tawngah kisikkikna neih ding thupi mahmah hi. Late Lai Siangtho lian 32, a neu 3 pan 5na sungah ka mawhna ka pulak loh ciangin sun thapai ka tautauna hangin ka pumpi a thanem hi. Ka khelhnate Topa tungah ka pulak ding hi ka cih ciangin ka mawhna ni-in nong maisak hi, na ci zen hi. Zovun tawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh Lai Siangtho mah bangin a khialhna a im mipa a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mipa in hehpihna a ngah ding hi, a cih mah bangin tu laitak i nuntak khuasak ziate hoihtakin ngaihsun pha kikin Pasian kiangah zuan kik ni. Luka lian 15, a neu 21 pan 24. Tapa taimangpa kisik kikin a hong ciah kik takteh, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial zo hi. Na tapa cih ding zong ka kilawm kei hi, ci-in mawhna a sut teh pa in, puan silh hoih pen hong la unla silhsak un. A khutah zungbulh bulhsak un. Khedap thuahsak unla, bawngno limci pen go unla, lungdamna pawi bawl un. Bang hang hiam cih leh ka tapa a mangthang khinsa tu-in hong ciah kik hi, a ci ngeuzen hi. Tua ahih man mawhna pulakna in bangzahin thupi-in hoih ahi hiam? Johan laikhak masa lian 1 neu 9na sungah i mawhnate pulakin thum lehang i mawhnate hong maisakin gitlohna khempeuh sawpsial nadingin amah in thuman thutak tawh a kidim hi, ci-in nungzuipi Johan in a tel lua thusim thu hih mun pan a hong pholak khia ahi hi. Ei mimal kim zong Pasian in i mawhna hangin tapa taimangpa a ciah kik bang i ciah kik theih nadingin tuni-in kei le nang a hong sam tawntung hi cih kitelsak nuam hang. Tua ahih manin tuni i kikup ecumenism tawh kisai-in ah nuntakna thak sungah i bual theih nadingin, i nosuak theih nadingin, eite mawhna, eite khelhnate kisik a, pulak a mawhsutna a nei mite in nunna ciktui ama sung pan a luang ding ahi hi, cih tuni-in kiphawksak nuam hang. Tuni-a ka thugen hong ngaihsak khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in a telsiam thei dingin hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Topa in Moses kiangah siampi a sep theihna dingun amaute a siangtho namtui sathau nilh hi. Amaute siangthosak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh, sawltakte tawh kizom siampite, i kha thahat nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in Pasian tazang a sak hi. Pasian tazang a sak hangin ah, amaute kha thahatna ding sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawlin, nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Tua in lungdamna kipak leh, liammate pan lungdamna siangtho vangliatna hong pia. RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni kim le paam kepsiam ni cih thulu nuai panin ah plastic ip tawh cidamna cih thulu tawh kong gen ding hi. Zinga kipan nek theih nek mawhna khempeuh hih plastic ip sungah a kithehsuk hi. Hih plastic ip sung panin ah a kithehsuk teh mehsa ansate i thehsuk teh zaw in tua plastic ip pen hong puak i mu ding hi. Tua in bang hang cih leh a kimu thei lo gute a pusuakkhia ahi hi. Tuate bang hang lauhuai hiam? I zat plastic ipte pen mehtui a sa mahmahte tawh a kisuhkhak uh ciangin i muh theih loh datu vante, microplastic, chemical, phthalates, BPA tui suakin a mehtuite lakah lut hi. Hih datu van chemicals te sung pan i pumpi sungah a lut teh gilna pah cih bang hi tuan loin a sawtsawt teh hih bangin piang thei hi. Numeite hormone kikhel a, naubu tawh nau neih theihnate buaisak thei hi. Naupangte a khan nading zakaisak thei hi. Cancer a pian theih nading khangsak hi. Tua hileh bangci dal ding? Khatna ah, nidang lai-a i pu i pate zat ahi sunsiah belte, jaihte zang ding. Nihna ah, sunsiah bel na puak kei le zong na plastic ip sunga na guan ding peuhmah khingsak phot inla, tua khit teh zang lecin tampi tak hong dal tuam ding hi. Thumna ah, inn na tun teh kuangah tei pah in. A lemlel ve hih plastic ipte i zat dan cih bangin ah ci kha kei in. Innkuan cidam nadingin ah laih in phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih ciangin ah plastic ip cucu eihte tawh ansa mehsate i guanna panin ah kidawm ciat ni ci-in ah kong gen nuam hi. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.